Hé báiyain, aijja ekkán bicí kimoti bídiyo ainní, só, ki cúndor ekkán bídiyo. Allar hás bonda hondúa de yián aijja dahá zaibo diya. Dehódde yián ekkán Allar gór mosjid, mosjidor ekkán membor báñga sura. E membor báñga sura yián hon báiye gorí di fare saiyum, híba óilde Allar hás bonda. Allar ham ze goré, Allaye bóle tará bicí fosón goré. Please bídiyo gán share goró, e mosjid gánor membor gán onora bani do. Ekkán motor háitta diya foré. Tóile añárattú baade Kuran Córif diya foré de, háitta gán Kuran Córif diya foré. Tóile inolla añára Mera firi ziya, hás gorí faní uçé, mera fúçe deri ziya, onora sóna de buijjó né. Hás gorí yián mera firi ziya, mosjid ebbe tolat de tola faní uçé de, yián olla sóna buijjó né. Fak diba, zate mosjid banaile ki óiye, no óiye, te mosjid tán bani diba. Kiyólla añára mosjid tán beci fura ki mosjid, se mosjid onora sóna bidi ma dahá de, onora kuzu mara de, mera sale udda. Gas sale udda, gas sale udda. Mosjid mera tán hore, mosjid Allar gór yián beci saf sutura gorí mosjid raká foré. Añára beci gorí ma. Báiyain, Allar waste onora bídiyo gán share goró, ar ottú zibá lombor asé, e lombor gán more call gorí, e mosjid gánore onora gom gorí dibálla, hom gorí dibálla, onorar hók foicá asé de báiyain, onora sailé e mosjid gán bani di faribá. Aró kissú zorurot asé, e mosjid gánor modde ekkán motor háitta, ar kissú de asé Kuran Córif, Romzanor modde asé, onora Kuran Córif dibo de hín lera asé, tará ruza rakíyore asé, Kuran Córif, Turan Córif fori fariben. Please onora e mosjid gánor modde meherbani gorí Allar waste onora kissú musáhada goró báiyain. E murubbi ziín dehór inor ekkán aró dilor modde kúci do. Please bídiyo gán share goró. Añárattú kiyólla mosjid tán bicí zoruri, bandá foré, faní uçé, bari córi añára cídu zanto dettí, ola atti dosa atti añára dola óiyi. Añárattú honó saimana nai, kissú nai. Ka mosjid tán bade kúci gorí uggúa fen, ar hudún Kuran Córif, ar maik uggúa, ar háitta ekkán. Moulovi sáb ze, onottú ki dorhar óiye de, ze mosjid yián, ki mosjid dorhar óiye, ar keén óiye de ekkán gorí beggúnore. Incállah, mosjid dorhar óiye de, ek lombor mazé, dui lombor mazé maik zururi óiye de. Ji. Tin lombor mazé faik zururi óiye de. Hé. Tin lombor mazé háitta zururi óiye de. Ji, ji. Sair lombor mazé fen de solar zururi óiye de. Ji, ji. Tóile onorattú mosjidor dorhar, ekkán motor háittar dorhar, ar uggúa faikor dorhar, ar ek zur maikor dorhar. Tóile ar kissú Kuran Córifor dorhar óiye de ri ji. Hono cúkke aiccé de no, beggún ocánti, mani hono ekkán bipod ma foijjé hísabe eçé ainné de añára, eçé aiccí zaga yián mazé. Yátolla bóli añára aiccí de beggún gorib manúic. Honikka to hono bidecót manúic egana uiccí nai. Honikka mani tiañ foicá ana faijjé nai. Dase zone mani ki dan sódka goríbolla bola fara no fari, híyan olla bóli mani añára hás gorí onorare hoó de. Tará e mosjid tán de asé mani bana giyé de bicí nala zagar mazé mani faní uçé bar óile, te sar maze barar thaim. Zenniki añára bái ende, moulovi sábe zenniki hoiyén dilam. Añára bicí hostot roiyí eçé, añára mosjid tán bandi no fari, añára bibinno dóronor kempottú ainné de bái ain añárare. Tóile endilla gór duar mani notun manúic hísabe uggúa faní faikor nai, kessú nai. Te hás gorí honó bái ende zodi itarar eçé uggúa faní faikor, ar zasé ekkán motor háitta, ar uggúa fanír faik, ar ekkán zur maik, hodún Kuran Córif, mosjid tán bani di faille bicí sóab óibo incállah. Hás gorí onora di farot zodi gile, hon decóttu agottí itará mosjid tánor modde di fare sai, incállah añára beggúne 10 bái miliyóre ingila zasé miliyóre ze zettáran fare, ze ziyán fare yían, ze ziyán zuri fare yían zasé diba buli añí acá gorír. Assalamu alaikum.